Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tu den wroko di psa de, presidenti Chandrika Persat Santokhi doro na Dominica, saka na tapu a Las Americas opo lanyi presi fu a kondre disi. Nanga ala seremonia, nanga ala opo-opo di fiti wan presidenti, den kari presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga en delegasia kon na ini. Fu di ini a mun di didon na u baka, Beryl Ridier srefsrefi broko omen sani, gi omen sma mankeri, dan den kondre di den kari Grenada, Saint Vincent and the Grenadines bari nowtu. Fu di den bari nowtu, dan a orga di de na ini Sranan di den kari NCCR langa yepi gi den. A ministeria fu Ekonomia Fersi nanga nen a wroko anu fu den di den kari Innovatie orga wan training, wan skoro gi business kompanyia, wenkriman nanga den sortu wan dati fu leri den fa fu tyari nyun sani kon na ini den wroko sani, den sistema di den kobroiki. A skoro disi den teki a bosroiti fu hori en, bika difrenti kragi kmopo na ini a libimakandra kon miti a ministeria fu Ekonomia Fersi, taki te sma e go bai sani, den kisi wan lo papira pe den no man si wan bun fasi san den bai, san skrifi a tapu nanga omeni a e kostu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.